Ya bukan begitu, jalan belakangan lu kalau di kamar nyerobot aja lu. Sini, sini, sini. Gue berhenti. Lu wangi banget, lu beranak lu bareng kembang kuburan. Wangi banget. Khusus kalau ngagulin bini wangi dikatakan beranak di kuburan. Nih gue demen punya bini begini nih, alisnya mangklik nih. Mangklik, mangklik. Alis lu cakep banget lu bener. Kalau muji bini mah yang benar, yang lu bukan itu. Hah? Lah gue kurang bener bagaimana? Gue menyesal punya laki lu bang. Apa? Nyesel! Yeee, lu kalau gak ada gue siapa yang mau nikah sama lu? Wah sembarang banget lu ngomong lu. Suara lu kenceng banget bekas Tarsan lu. Orang pejaten, lagi gue masih muda. Bapaknya ngelamar gue kalau gue mau mah. Bapaknya? Lah iya bakal anaknya. Oh bukan bapaknya buat dia bukan. Ini begini nih, sini deh, sini. Ngapa? Sini. Ngapa? Sini lu. Ngapa sih kopi? Ah, gua kemarin lu ke situ. Ngapa sih? Ini mana? Abang mau ngomong apa? Begini, itu tanah jual aja buat apa? Yang penting duit zaman sekarang. Waduh. Abang nyuruh jual tanah. Lah. Itu warisan siapa emangnya bang? Ya warisan bapak lu. Lah iya, tapi, abang kan cuma mantu. Ya biar gue mantu juga kan gue kenal duit. Ya gue juga kenal. Lah iya udah itu lu jual aja. Bang, lu enak bener jual-jual. Ngape? Abang kawin sama saya udah 20 tahun. Hah? Apa yang abang beli sama saya? Nggak ya, ada. Emang gue kan gak beli apa-apa, cuman kan 20 tahun gak lo kawin sama gue kegurian. Ya. Gurih lempengan mana Bang Opi? Bapak lu kan mertue gue. Iya. Jual. Itu buat apaan ngambrak begitu? Bang, bukannya kagak mau dijual. Oh. Itu tanah ada wasiatnya. Wasiatnya apa? Saya masih punya saudara yang belum kawin. Si Sabar. Nah, kalau adik saya belum nikah, belum kawin, itu wasiat nggak bisa dibuka. Jadi Sabar mesti kawin dulu? Mesti nikah dulu, dapat jodoh dulu. Ya sekarang siapa yang mau kawin sama Sabar oh modelnya begitu. Waduh menghina banget adik saya bang. Sabar nengok kemana aja mukanya gak enak dilihat. Siapa yang mau sama Sabar? Bang Opi. Lu paksain aja dia supaya dia kawin. Justru itu saya bujukin, saya kasih foto nih Sabar. Lu nikah ini pilihan gue udah kagak salah lagi tong. Kagak mau. Jadi bagaimana? Jadi pakai nungguin dia kawin dulu baru warisan bisa dipecah begitu? Baru bisa dipecah, baru bisa dijual. Ya paksain aja bagaimana sih? Maksain bagaimana? Lu gua kata nikahin dulu, abang bisa gak nyari jodoh si Sabar? Lu ya si Sabar nggak pernah tahu sih. Bilangin Bar kawin guri. Bilang begitu. Kawin guri. Lah, emang abang, bini abang ada 5 jadi guri. Gua makanya gue nyesel punya laki lu. Menyesal bagaimana? Nyesel-mesel lu merem ah. Bagaimana? Emang gue ngantuk Opi? Ya bukan ah. Lu nyesel. Ntar Sabar lu bilangin kalau dia ada lu bujuk biar dia kawin. Buru-buru jadinya tuh warisan bisa dijual. Sabar bukan saya doang. Adek saya juga bujukin. Siapa itu? Si Munaro bujukin juga biar adiknya kawin. Ntar gue bilangin, gue kan paling tua di sini. Ntar gue yang bilangin buru-buru bujuk si Sabar biar dia kawin. Ntar tuh warisan bisa buru-buru dijual. Abang mau mikirinnya itu. Makanya abang sama saya bukannya demen sama saya berumah tangga. Abang mah emang ngarepin warisan saya. Karena saya bapak setannya lebar. Jadi abang mau nikah sama saya. Makanya di setiap hari dibujukin tanah lu jual, tanah lu jual. Lah iya gue sih pinter. Lah gue pinter. Pinter apa? Guri gue pikirin, duit gue pikirin. Enak banget ngomong. Ya ilah. Pokoknya ntar gue bilangin tuh adek lu pada bujuk Sabar biar dia nikah. Biar dia kawin. Gimana sih? Udah sekarang abang jangan mikirin jual usaha saya. Abang mikir, abang bisnis abang udah ada yang gul belum? Bisnis? Iya. Gul semua gue bisnis. Apaan yang gue gak gul? Lah buktinya abang gak pernah. Kemarin ayam. Gue kawinin sama cicak berhasil. Oh jadi ayam? Ayam kawin sama cicak. Lu percaya gak punya anak? Percaya gak lu? Percaya dari mana? Ya makanya. Lah. Sabar gue mau kawinin jadi belum kawin gila lu. Bar. Bar. Masih jauh ya jalannya ya. Bar! Lu mau kemana? Ini panggung luas banget sih, melurus aja mau jalan-jalan. Bar, Lu kesini. Sini. Nah, bener. Kayak kenal ya siapa ya? Ya kenal. Sama saudara begitu. Bocah tua nakal. Lu aduh Bar, begini Bar. Siapa manggil siapa? Lu Nama saya siapa? ketumbar. Bar, Pada stupid. Ketumbar. Ini pakaian apa? Ini mau nyari 7 sumur. 7 sumur saya mau mandi. Lu sinden. Sinden. Maksudnya Lu ngapain ngapain mandi ada 7 sumur? Biar saya mempertahankan keperjakaan saya. Tawa. Maksud gue. Bar. Ya. Bar, Nih. udah sekarang lu kawin. Gue udah pilihin cewek cakep banget, Bar. Apa? Kawin. Kawin, nikah, Tong. Lu udah tua lu, mesti punya bini. Nah, kawin gurih. Kalau nggak gurih gue nggak sampai 4, Bar. Ini mah doyan. Kabul mulu lu. Punya laki cuman punya jadi lelaki punya banda bini doang lu. Gue lagi bilangin dia biar dia semangat. Semangat, semangat. Maaf buat engkong Iya. sama empok. Iya. Ini laki bini kan? Lah ini laki bini. Lah sama abang ipar pakai kagak kenal banget. Oh iya. Saya nggak mau ngurusin kawin dulu dah, jangan dah. Karena saya lagi jualan online nih. Jualan tas. Yang di TikTok tuh yang gitu tuh. Oh. Ya. Suka ada yang ngegip kurung batang kadang-kadang. Oh. Lu mau jualan emang dah, nanti lu dah jualan gitu lu udah untungnya gede. Lah lumayan kan siapa tahu buat ngelawat ini bisa nanti. Nah, nyawa dia. Iya. Lah kalau dia lu selawatin berarti dia mati dong. Bang, Bang ngomong apa? Bukan. Ini begini ya. Apa? Apa? Apa sih Bang? Pokoknya gue pengen banget ngeliat lo kawin nikah. Ya. Abang jangan ngatur saya nikah dah. Saya kagak mau nikah. Umur lu berapa tahun sekarang gue tanya? Lah sih, lah baru 44. Ya 44 lu nggak pakai saya ngegantung aja. Apaan sih ini? Itu pakaian. Apa? Enggak, dia kan udah dewasa masa nggak ngerti. Masa ini nih abang nih, itu nih pikiran, ini empok sama abang pikiran kuno. Lihat negara luar. Ada yang 60 baru nikah, nggak masalah. Hah? Di Jepang 70, alhamdulillah besok nikah, sehari mati. Sabar, bukan masalah itu. Ini warisan baba kan peninggalannya banyak. Tuh, empok mau ngomongin warisan mulu lah. Dikit-dikit warisan, dikit-dikit warisan. Kan gua bersaudara berempat. Iya. Saudara gua Munaro, Burhan, Iya. saudara gua. Itu abang apa nawain saya? Gua nggak ngetawain lu. Lu jangan yang bener apa Bang? Lu waktu beranak kan laki, Bar. Lah iya mau laki. Lah ini kan bukan apa-apa, saya mau mandi. Sini, gua bilangin, sini gua bilangin. Sini gua tuntun lu, gua bilangin, sini gua bilangin. Jangan narik, jangan sembarangan ya, Pak. Gua bilangin. Ini tanah kalau lu belum nikah, belum bisa dibuka itu wasiat. Mestinya lu udah nikah dulu. Lu nikah dulu. Nah, baru bisa dibuka. Baru. Bisa kita jual. Iya. Maksud saya juga begini, Bang. Sombong. Saya. Pale gua anget kena lampu. Udah, saya nggak mau ngobrol ini kamu dulu ah. Saya mau mandi dulu ah. Sini. Udah nggak mau ah, saya mau mandi ah. Sabar. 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 Saya banget dibilangin ya tuh anak. Gimana coba? Apa? Mestinya bukan gue aja, lu juga bujuk. Ntar yang lain tuh saudara-saudaranya bujuk biar dia mau. Bujuk-bujuk. Emang dia anak kecil, bujuk-bujuk. Dia udah gede, gue Ya. juga udah bilang, gue udah unjukin fotonya. Nih di bar yang bakal gue tikain nih ceweknya cakep. Bagaimana kalau dia nggak mau nikah, waris nggak keluar-keluar ini. Jadi gimana? Ya paksain biar dia mau. Bagaimana ke caranya? Apa gue lo kali yang nikah ya? Siapa yang mau nikah? Gue nih, Ya jangan deh. apa emang? Yang nikah bagian muda aja, masa mau nikah lagi kena kipas angin aja bunyi. Gue yang nasehatin lo itu Bang. Hah? Gue yang nasehatin lo. Maksudnya? Maksudnya. Lu mau nikahin gue lagi? Rajin amat gue begini nikahin Jangan, gue juga udah gak mau. Ah. Nggak punya benda apa-apa mau kawin mulu. Ini warisan nggak bisa keluar kalau dia nggak nikah nih. Bagaimana nih? Udah, ntar gua ambil fotonya. Hah? Tunjukin dia, ntar gua kejar Unjukin, dia. Unjukin. Ntar gua Perempuan cari. dari mana Gua kumpulin. tunjukin di handphone gue ya. Ntar gua ambil handphone gua, ntar gua ambil. Ah, nggak beres kalau begini ah. Lah, Han, lu dari mana? Lah tadi gue ditelepon. Bini lu mana? Jangan pakai nanyain bini gue dah. Bini gue gadein. Bini lu udah gadein? Bercerai lo? Pencarian lagi susah. STNK habis, BPKB habis, enggak bini gue gadein aja. Ah, bini gadein lo. Ini ngapa sih emang pakai telepon-telepon bang? Ini si sabar. Kan mesti kawin, kalau dia kawin tuh waris baru keluar. Iya kan dulu. Wasiatnya begitu suratnya. Ingat gue begitu emang baba mesen. Ini warisan nggak bakal keluar kalau sabar belum kawin. Nah iya. Nah nunggu sabar kan sabar baru 5 tahun mana mau kawinin. 5 tahun apaannya? Sabar bukan baru 5 tahun. Lu nggak lihat janggutnya aja udah mengsong. Setruk dong berarti. Bukan. Maksudnya udah mukanya udah longsor 5 tahun. Nah, terus maksud lu apa? Iya lu bantuin bujukin supaya dia bujukin mau biar sabar kawin. Iya. Padahal tempo hari gue bilang, Bar lu kalau mau kawin ada anak salak, lu mau sama anak salak, gue bilang gitu. Anak salak? Iya. Yang pentil? Anak salak yang banyak durinya. Wah lu masa lu kawin sama anak salak? Kan gue kesian anak-anak baba kan yang montot emang si sabar. Lah iya. Nah mpok gue Tona udah punya laki lu. Wasiatnya begitu, kalau si sabar udah kawin, udah nikah, baru tuh waris pecah. Wasiatnya boleh kita lihat. Tadi gue ketemu Gua sama bagian orang, mana? Pe. Ah, Udah terus? ketemu di depan. Gue bilang, wah ini dia lagi nyari jodoh. Gue bilang apa ini aja gue pikir ya. Begitu. Iya. Nah, sekarang kita rempugan aja. Kita rempugan sama... Berikut, Pok. Iya, Pok. Lu sendiri? Diri bininya ngapa? Bini gue lagi ada acara, Pok. Bini saya lagi ada ikut. Biasanya lu... Lu sih bang, so tau banget sih. Gue bilang juga jangan jalan sini, ribet tau. Lagian lu. Taduh. Warisan-warisan babe gue, kenapa lu yang repot? Lu kan cuma mantu. Gue mau nanyain bini lu. Bini saya lagi ada acara, makanya saya sendiri kemari. Saya karena buru-buru kan. Lu punya rumah sendiri nyasar PA lu. Lu yang ngajak jalan situ. Kalau bini kan gimana ngikutin laki? Lakinya kagak bener ya bini kagak bener. Assalamualaikum. Salam. Ah, bini. Malu-maluin aja bini atuh berantem. Itu ayah bilang jalannya jangan motong. Dia motong gak taunya gang buntu. Jangan pada berantem, bini satu aja berantem. Bentar. Gue tau lu gak dapet mic nih, pegang gantian. Iya. Lah gue doak-doakan tadi sana Burhan. Mpok nelpon ayah kenapa? Urusan si sabar lagi. Bilangin. Ya, di gue udah ada cewek nih yang gue mau jodohin sama dia tuh. Cakep Saya juga tuh bawa orangnya. ini Mpok. Nih. Tuh. Saya juga ada nih. Tuh. Nih, tuh. Tuh. Putih semuanya. Mukanya bang. Dari bawah sampai kepala. Dari bawah sampai kepala putih. Oh berarti orang bule. Bukan, di atasnya ada iketannya. Pocong itu mah. Masa adik gue mau dijodohin sama pocong? Bawa fotonya Pak De. Bawa bang. Kalau gue sih, bang bukannya fotonya gue bawa orangnya gue taruh samping lagi nyender, gede dah. Badannya kecil mungil, mukanya apa lagi? Oh orangnya imut. Ondel-ondel. Buat! Lu tega aja mau dikawin sama orang. Deh, Pok. Sabar jangan dikawinin. Lah. Lah kemarin bulan lagi lebaran haji. Kenapa? Kambing aja ditegur melengos sama dia, apalagi orang. Jangan Manjur menghina amat adik gue bang. Pokoknya gini aja dah. Kita tanya sama sabarnya, lu mau orang mana? Ya, lu udah pada masing-masing bawa foto nih. Iya. Tunjukin. Iya. Masa lu kagak mau yang ini? Mau yang dari Korea, apa yang mau dari Jepang, apa yang mau dari Meksiko? Kalau enggak mau dari Argentina, kalau enggak dari Spanyol. Lu itu bola piala dunia, bola. Iya ntar malam. Lu lagi ngomongin jodoh. Adik Ini mah cewek. Lu gimana sih bang? Apa? Orang lu mau kawinin, lu bercerai. Aduh. Yang mana? Yang mana? Bininya nggak dibawa. Lu kalau ngomong sembarangan aja lu. Tahu. Gue nanya bener. Bukan kagak gue bilang dia bini cerain. Bercerai bini. Astagfirullahaladzim. Kenapa jadi pada gibah sih? Jangan pada gibah. Aduh. Opi. Kan gue bilang bini gua lagi di acara kan. Gua kan sendiri lu telepon buru-buru. Gua nungguin bini gua. Ntar gua keburu sini kelamaan. Tuh. Lu jangan bohong lu. Ini PA nih, abang PA. Opi. Tahu. Kagak. Dia Dia kagak nggak bisa, bininya ditarik leasing. Iya. Emang abang tahu dari mana kalau Bang Burhan mau pisah? Ini kasusnya bukan masalah gua nggak bawa bini. Iya. Kasusnya ini sabar kita kudu kawinin buru-buru. Iya. Kalau dia udah kawin, ini warisan ini bakal siapa? Yang ini bakal siapa? Lah ini. Itu yang antena bakal siapa? Ini warisannya banyak banget nih. Mana? Tuh, itu warisan semua tuh. Warisan mana? Kan om ini warnain ya. Iya. Sekarang orangnya mana bang? Satu-satu Mana? nanya ya. Mana? Ntar, ya, lu Ro. Ya iya iya. Iya. Ya siap. Nih bar. Ada ntar gua ada dateng. Eh, sabar. Mana sabar? Sabar. Ada dateng. Sabar adek empo yang ganteng. Sabar. Sabar. Dulu. Shh. Bar. Gampang kalau panggil sabar, gampang kita baca ayat kursi dulu, baca ayat kursi. Emang adik gua didemit apa bang? Iya. Masa. Sabar. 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 Bang di kolong meja, bang di kolong meja. Sabar. Sabar. Bukan. Adek kita udah habis berguru. Sekarang anak buahnya pitung dia. Apaan dia kadang gila belengok, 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 belengok. Abang jangan sembarangan. Itu benggongnya karena dia lagi ngeluarin ilmu. Tuh liatin tuh, dia tatap ke bawah. Tuh. Wih. Oh, besok dia mau ikut abang None. Wih. Tuh bang. Nah, gue baru nemuin dah nih. Ini cingkrik bukan, pengasinan bukan. Dari mana itu lu? Lu kalau masih gila jangan pulang. Sini, nih. Roh, ngomong Roh. Pantes banget Bar. begini. Kesian apa sama Empo Bar? Empo kan pakai mobil, pengen pakai mobil listrik. Jual ya warisan babe, makanya lu kawin apa? Ya? Mau listrik. Ikut ke PLN. Oh, ntar Empo dibagi mobil listrik. Kesetrum. Pengen listrik. Coba potongan, coba. Ini apaan sih, Pak? Ini Empo bawa calon tuh, cakep orangnya kan? Ya kan? Tuh hitam manis Bar. Ini menyamani tukang nasi uduk. Ini mah Mpok ngasih unjuknya kagak bener. Tunjukin. Ini mana Mpok mau naruh mah nggak? Pinggangnya kayak piul, kecil tuh. Pantatnya gede. Lah, ini foto Haji Nasir udah meninggal. Aduh. Cewek ini sabar. Nih, gue dulu. Ini ngasih ngunjuk fotonya kagak yang bener pisan. Nih, tuh. Kir sati tiga tusuk kir. Itu mah Susana. Neng. Iya kayak Susana, ini kayak Susana. Ini maksudnya abang mempoin pada ngapain sih emang sih pada ngapain sih? Diam. Astagfirullahaladzim. Lu kan udah ende, Emang lu gak mau awin kayak Opi Komi sampai 4? Hah? Lu awin, kan awin enak awin. Bukan masalah itu bang, kawin be. Bukan begitu, ntar kalau abang lu gak pada umurnya, ampo lu gak ada umurnya, lu ntar siapa yang wakilin? Saya bukan nggak mau kawin, bukan apa-apa. Saya pengen emang, kan abang sendiri tahu saya punya keahlian silat. Saya bisa nari. Ini ada musik gambang kromong. Kan budaya tetap pengen maju, emang kudu kawin. Budaya emang ngikutin. Lah kenapa lu jadi gara-gara kata kalau budaya lu Punya keahlian silat. silat. Silat bisa. Tadi silatnya kuda-kuda lu udah salah lu. Tuh kalah sama Empo lu. Dia bukan lama dia nih. Nih. Kuda-kuda mah kalau saya nih. Bentar. Nih coba. Coba. Beksi aja apal, beksi. Coba Po, ayo kuda. Saya pegangin, ayo. Beksi mana beksi? Coba. Empok lu nih, kayak gini empok kan. Coba. Nih, beksi. Waduh. Oh iya. Pengasinan nih. Oh iya. Baru. Nih. Pengasinan. Bocah tua nakal coba. Sini. Jurus lu tadi gue ngeliat. Kangkangannya gue demen. Coba lihat. Ini jurus apa sih? Kuda-kuda lu gue demen tadi coba lihat. Ah, ya gue bagi. Usir lu dari rumah gua. Ah, masa gue mau diusir? Lu kalau bisa unjukin lo ipar. Udah ini ngomongin kabar makan apa jadi berantem di sini? Ntar dulu. Iya. Lu mendingan lu nikahin anak Haji Harun. Anak Haji Harun? Cakep. Lobang hidungnya terbalik. Lu mau nyari, lu nyari perempuan zaman sekarang yang antik. Yang antik. Ini perempuan yang antik. Lubang hidungnya ke atas. Lu nyari di mana gua gak dapet. Lu kalau ajak kondangan, buh. Iya Bar, bener. Ntar kalau lagi hujan ngebelbek, ngebelbek, ngebelbek. Itu. Lah ini mau berenang. Bukan jarang. Itu lu mau gak kawin sama dia? Oh enggak, nggak mau ah. Mau nih, mau Yang nih. kalau mau ngunjukin yang bener yang mana coba siapa yang tahu ceweknya yang mana coba. Eh, Sabar, sabar. sekarang gue mau tanya sama lu Bar. Lu dari kecil kencing udah berapa kali? Nih. Lah abang nanyain kencing apa berapa kali? Saya mah begini bang, kalau saya milih perempuan saya biar jelek asal cakep. Hah? Apa? Nah ini nih, kan orang tua kita udah mesen. Eish. Cari perempuan biar jelek asal cakep. Eh, Biar jelek. Bokir. Buset. Itu manggil siapa sih Burhan? Beda kan omongan babanya itu dulu. Masa biar jelek asal cakep, jelek bagaimana? Biar jelek rupanya asal cakep ahlak kelakuannya. Wih. Ya. Nih baru Lah nih. kan saya nggak mau kan kalau hidup berumah tangga bukan buat sehari doang, buat seumur hayat kita hidup. Bener, Baru nih gue bener. demen nih. Iya Sabar. Kong, iya Kong. Iya Kong, emang begitu Mana Kong. yang coba cewek yang pop pilih yang mana coba tunjukin sama saya yang bener. Tadi Bar, ini tuh. Kan cakep Ya kan? deket amat. Ini mah honor tadi. Ini mana coba lihat. Mana? Coba. Wah, Tadi. iya. Kayaknya kudu didudukin nih, kayaknya Nih. kudu didudukin nih. Coba. Kudu didudukin. Ini anak Haji Suaib nih gua. Yang hidungnya terbalik lagi bae ya? Enggak. Enggak, hidungnya terbalik lagi. Ini namanya anak pondok Haji Naif. Nih anaknya gue tahu. Ini. Ini kalau Jumat nih anak janggutnya di sini nih. Buset. Jumat. Jumat janggutnya di sini. Malam Sabtu di sini. Lah. Malam Senin nggak ada janggutnya. Udah, Lu ngeliatin aja bukan yang benar. Kita waktunya dikit lagi nih. Ya, Oh iya. Dikit Yang mana lagi coba tunjukin waktunya. yang mana? Ya, mau Ya, mau. Ya, kalau Mau ya? ntar mau lamarin. Tadi fotonya mana? Ini. Nih. Ini mah Bi. berhijab ini. Bang Opi. Lah cakep ini, Pok. Anak-anak Munaro, Mun. Ini cakep nih mau. Nah, ini cakep nih. Ini pun di pon, ini bagus nih. Udah di Polda sekarang. Lah, Oh, belum. Ini udah. Oh ya. Ini ponakannya Ki Samjiun. Tuh. Tuh. masa sih gancet. Gancet apaan sih? Dia, Ini udah, bener, Ja. Pak. Udah. Nah, kalau ini saya mau nih yang begini. Mau, dia udah mau. Mantap. Nah, berarti Dari warisan bisa pakaiannya bagi-bagi nih, nih. Allah soleha. Warisan bisa bagi-bagi. Jangankan dia mau nikah, dia baru niatan mau aja itu udah bisa dibuka wasiatnya. Bisa dibuka. Wasiat. Sip. Terima kasih. Mudah-mudahan cepet husnul khotimah. Lah itu mah mati. Sampai geledek sih. Orang-orang mah Mudah-mudahan husnul khotimah. Loh, Oh iya. Dia jadi mau saking sama yang itu. Saking girangnya, saking ini girangnya. apa nih Coba, wasiat coba. apa nih? Jadi Sini, mau sini, sama sini. itu. Apa sih? Ya, Sini. Ya, tengah, Agak tengah, tengah, agak tengah, tengah, agak tengah, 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 Gua tengah, pengen tengah. tahu. Tengah. Lu jadi mau sama Jadi. yang tadi tuh. Tengah, Ini tengah. apa nih? Tengah. Lu mau bener nih ya. Tunggu kok. Jadi Pesan yang yang siapa? terakhir, pesan yang terakhir apaan? Pesan terakhir. Pesan Emang dia yang mau terakhir. mati apa? Madi pesan apaan? Ini abang saya tonjok nih. Lah orang mau nikah pesan terakhir. Enggak. Lu kan udah cocok tuh. Pok, dari orang tua kita, gua nih saudara paling tua. Kalau emang lu udah dapet jodoh, mudah-mudahan lu jangan lupa jarah ke makam orang tua. Nyusul orang tua lu. Jarah. Oh iya. Ah bentar. Munaro laki lu PA ya sekarang ya? Apa aja salah? Warisan. Lo warisan, husnul khotimah. Modelnya. Ini maksudnya apa ini? Saya nggak ngerti nih. Ntar kalau lu udah nikah punya bini, kalau ke rumah saudara, bini anak aja. Ajak. Bininya. Ajak. Ya, Rahmi. Biar selalu sering bersilaturahmi. Tuh, begitu. Lu Betawi jangan begitu. lupa. Ya. Babe, kalau lu punya keinginan menikah, ini wasiatnya bisa dibuka, Bisa dibuka. Bang. Oh, Lu mau nih. Udah mau ya? nggak Warisan. mau sih kalau yang itu cewek perempuannya kan. Perempuan, perempuan. Keluarga patungan, Bang. Iya. Buat serahan dia, buat lamaran dia ya. Ah, perempuan. Gua Saya patungan. pokoknya kalau Iya, hajatan nggak mau nanggep yang lain-lain. Iya, iya. Nggak apa-apa, Bang. Saya mau nanggep ini aja tinju. Iya. Cuman. Ya, sip. Boleh nggak apa-apa. Perempuannya yang mana sih? Yang dia mau yang mana? Yang ini. Wah, lu tahu aja yang pajaknya masih hidup. Iya. Sip, buka deh. Buka. Wasiat. Pokoknya gue sumbang lo kawin. Ya. Gue sumbang surat Yasin. Gue tanah paling lebar. Sebentar, bentar. Shh, Pok, Ya. ini dia udah mau nikah. Ah. Ini warisan adanya di sini semua. Ah. Paling kagak gue bagi empat. Enggak ah. Lu bagi empat kan ini paling tua. Lu kan mantu, Lah, bego. lu mantu lu mah kagak Nih, ngikut. Mantu punya kuasa, mantu punya kuasa. Mantu punya kuasa, mantu punya kuasa. Eh, jangan sampai. Kuasa, mantu. Udah. Sabar. Sabar, bar. Ini mau Sabar, kawin Bar. apa ngajak berantem ini? Bar, sabar, bar. Lah, bar, kawin sabar, gerebek Bar. mulu. Eh laki lu Bar. bilangin. Makanya kita bilang. Bukan, dapat. Makanya gue bilangin, jangan sampai ini warisan jadi warisan berdarah. Jangan. Nah, makanya begitu sabar udah mau nikah kita bersyukur. Nah, sekarang udah waktunya, ini kira-kira sarang berapa meter? Ya. Nah, yang di dekat Selipi berapa meter, yang Nggak. dekat Cikini berapa meter? Saya 1 kilo gram emas, 1 kilo. 1 kilo aja, 1 kilo. Dari yang 74 kilo. Panit, kamu ke situ-situ sih lu. Udah lu jangan yuk. Jangan ke sono-sono. Udah, yuk Ayo, kita buka, buka bareng-bareng. Buka bareng-bareng. Mudah-mudahan warisan ini. Oh ini harus saya buka. Bisa dijual tong. Pokoknya Iya, iya. biaya lu kawin pokoknya alhamdulillah ada dari ini. Kicau mania, kicau mania. Dulu. Lah hidung orang dipencet. Musi pakai mantra, mantra. Dulu. Ini warisan. Mantra. Nih saya ucap bismillah nih. Ini Mungkin- emang harus saya yang buka. Ya, buka. Buka. Yang buka lu tapi kita harus nyaksiin. Karena ini warisan baba. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Siapa tahu Mantu dapat walaupun jamban juga. Apa isinya sarang sih? berapa ribu meter tanahnya. Ini Ada tulisannya. apa aja warisannya. Ini ada tulisannya. Sip. Yang penting kan lu nikah nanti bisa gua kerubutin rame-rame. Ini petanya nih petanya. Nah, Nah kan banyak tuh ada berapa ribu meter tuh. Widih. Tulisannya Coba. Coba lihat. Balik ya. Lu gimana sih lu? Lah, bagi-bagi dah. Gitu. Lu lihat. Bang, gua yang tanah. Kok gua gak kebagian sini? Lihat dong sini mana mana. Oh iya. Coba. Wah, selamat ulang tahun ke-50 PKB ke-50 tahun Dinas Kebudayaan. Hei, oh. Bertambah 1 tahun. Kami panggil kepada Bapak Haji Beki, kepada Ketua LKP, Bapak Haji Tatang, Bapak Haji Beki, serta para pejabat yang lainnya untuk naik atas panggung kita foto bersama dengan para pendukung acara. Selamat ulang tahun ke-50 Lembaga Kebudayaan Betawi. Atau puisi juga kalung hati. Yuk. Maaf, bukannya pelit atau gak mau modal dikit yang ingin aku pada dirimu doa tulus hati. Selamat ulang tahun untuk Lembaga Kebudayaan Betawi. Terima kasih Bang Beki, Bang Haji Tata, terima kasih banyak. Dan juga seluruh, boleh kita undang para tokoh-tokoh Betawi kita. Oma Cucu masih ada, ayo. Mbak Anissa masih ada. Bang Tiar, Bang Badiar, ayo Bang. Ada. Oke. Ayo, semuanya. Terima kasih buat Anda yang sudah hadir untuk turut memeriahkan dan mendoakan kelangsungan dari Lembaga Kebudayaan Betawi. Kita doain yang terbaik ya. Pokoknya Bang Pak semuanya ajak anak-anak kita main ke LKB. Belajar budaya Betawi. Kalau bukan kita, siapa lagi? Kalau bukan sekarang, kapan lagi? Bang Pon, cangcingnya Babe. Demikian pertemuan kita. Akhirnya kita berdua ke Bekasi, saya beli pakaiannya. Ke pasar Jumat saya kondangannya. Terima kasih atas perhatiannya. Mohon maaf atas segala kesalahannya. Sungguh harum bunga melati kalau ingin petik sendiri. Seluruh acara telah dilewati, izinkan kami semua undur diri. Burung pipit terbang ke sawah, sabja buntung sandung batu. Bila itu wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Foto sama-sama dulu semuanya. Jangan kemana-mana ya. Ayo, abang foto dulu bang. Ayo Bang Rudi ikut. Bang Imbong, ayo Bang Imbong ikut yuk semuanya. Bang Ois ikut, Bang Haji Tatang ikut, semuanya ikut yuk. Bang Haji Tatang, silakan Bang Haji Tatang, ayo.